Greetings, greetings, greetings. Yuh know seh God wi always do weh him seh him a go do, though. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, weh yuh a wait pon? Do it now, nuh. Just click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul's second letter to di Thessalonian dem, chapter 3, from verse 1 to verse 5. Bredda and sista, hear weh wi a seh before wi done yah so. Wi a beg unu fi pray fi wi. Pray seh God message wi spread fast fast and people wi honour it, no matter which part it go. Just like weh did happen when it come to unu. And pray seh God wi save wi from di wicked and terrible people dem. Cause a nuh everybody believe inna di Lord. But memba seh God wi always do weh him seh him a go do. Him a go mek unu heart strong and him wi protect unu from di wicked one. Di Lord mek wi can trust seh unu a do all a weh wi tell unu fi do. And him mek wi can trust seh unu wi gwaan do dat. Now, mi pray seh di Lord wi mek unu understand how much him love unu and help unu fi heng on and nuh gi up, same like weh Christ Jesus did do. A God Word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.